Birinciden, ebet, men bellesem, anda mütehassıslarnen beraber bizim cemaatçılığımıznı celp etmek kerek edi. Cemaatçılığımız degende de, ebette, bu meselede yahşı añlağan, misal içün, medeniyetşınaslar, tarihçiler, qurucılar, şübesiz. Mına Edem bey Dudakov çoq öyle bir faaliyet köstergen edi. Memurlarımız olsun sabıq ve böyle, bilesizmi, ne deyim, işte, böyle şekil, misal içün, tögerek masa kibi ya da bir konferentsiya kibimi, öyle tedbir ötkerilmedi. Başladılar, işte, böyle bir, o bir kinoda aytalar da, volüntaristik bir usulnen yanaşmağa bu meselege. Yani bütün bu meseleni içine kirgen faktorlarnı esapqa almay, böyle bir memuriy usullarnen yanaşıp başladılar pek ciddiy öyle qararlar almağa. Mına, bellesem, ebette, bu başından, işte, yañlış yolu budır deyim. Ve, ebette, mına şun Aliye hanım çoq sağ olsun, daa bir kere epimizge hatırlattı. Bu bizge ayaq çalınıp da, bu eñ bizim büyük tarihiy medeniy abidemiz YUNESKOnıñ cedveline kirmegenine çoq yaramay taraftan kene de bizge çalıştı. Ve şimdi mına işitkenimiz kibi, bu endi belli edi ki, böyle bir muqaddes abidemiz acınıqlı alda.